Do, re, mi, mi, re, do. Do, mi, so, do, mi, so, so, fa, mi. Mi, mi, fa, la, fa, mi, so. Do, re, mi, mi, re, do. Mi, mi, fa, la, fa, mi, do, re, mi, mi, re. Tonic Solfa Camp sinna kum 2019 a hun June ni 24 apat a 26 tan a mun Siamsinpawlpi Residential School chih ahi a. Camp hon nitak June ni 24 kum 2019 nitak dak 7 leh minute 15 in a honna program zat kipan hi. A masapen in a Secretary heutupa Khamson in vaidawnna leh committee member te mellatna introduction hon nei hi. Tua zoh in local pastor K. Vumzathang in camp honna leh latna hon neihsak a, aman la Pathian phatna piakna ding a solfa poimoh dan leh la pawl a dia solfa. La, so, fa, mi, so, do, ti, la, la, so, ti, so. Do, ti, la, la, so, ti, so. So, do, do, ti, la, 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 re, re, do. Nelna leh lainatna na neih nak uleh, lungput mun khat a om in, itna kibang nei in, lungput leh lung kibang in, ka lungnopna kimsak un. Angsung kuana leh pilsakna toh bangmah hi kei unla, ahihhangin kingaihhiamna lungput toh midangte noute sanga hoihsa zaw in ngaihsun un. Noute laka kuapeuh in amah hoihna ding kia en lou in midangte hoihna ding zong en sam hen. Khrist Jesu nei hial lungput nei un. Sa hi. Huan a, hiai camp i nei ding in ahi a. Biakin bang zang ding dan in a, information bang hon kipia himahleh hi, van bua tui te hong kia, huaite ziak bang in ahi, biakin lam kipahthu ka hon gen a. Huan a hiai compound i zat ding hon phalsak uh ding ahi, hon pe khia ua, chi, hon pe khia i tan di chu deuh ahi. I zat thei ding in ahi phalna hon piaksak ua. Kipahhuai sak petmah. Hon na tutsak nawn uh hen la. Huan ahi. Na siam a, heutute toh kipawl dan leh na siam a. Heutute bang leng a chang in a, chiam ni suk zialzial na bang ua. Ahihhangin a heutu itna tan a, zahtak dan leh na siam mahmah un ka thei a. Huai kha Pathian deihte omdan ahi, i chi a, i na kipahhuai ka sa a, etton tak leh kon sa a. Singngat Division pumpi a, solfa ka het lai uh toh. La toh kisai a, neuchik, ka gen ut khat om a, ka gen gige leh ahi a. La pawl a i pan chiang ahi, khenkhat in a nou kon chi kei a, nou laka leh na om zenzen ua leh, i ken nang lei dia. La pawl a pang in, i ke la pawl a la sa a ding in. Huai kha, soprano om a, i la pawl a. Contralto om a, tenor om a, bass om a. Huai teng laka a bik in a kon gen dia numeite ana heh kei un lang. Ahihhangin a heh kei un kon chih chiangin ahi, na heh thou sawm leh chu heh thou un nang leh. Kon nuaksan kei leu teh. Chih kha kon gen dia. Numeite kha la pui in a la hon et chiang ahi, i aw toh kituak a part hon koih pen kha, amen in a pom thei ding chih leh huai ka sa. La pawl a kha reng omlou hi chih kha i ngaihtuah masak ding ka sa. Soprano a sak, soprano a sak leh contralto ka chiang a, a kiniam dan a kingaihtuah pawl ki na ka hi. Huai pen kha hilou hi. I aw toh kituak, ei toh kituak zaw maw, ei ki leh la siam tengteng kha, ei loi kha tangpi in a la siam tengteng kha soprano di sa, la siamte kha contralto hoih zaw tham hi. Soloist te bang maw, tangpi in a. Huaiziakin ahi, la siamte bang leh contralto a tutu kha poimoh pen mah hi. Huai kha i thei dia, la pawl a kha reng omlou hi. Soprano a kipan a contralto a i tut tou ziak a kiniam hilou a. Bass a kipan a tenor a i tuan tou ziak a leng a kal tou a kaisan hilou hi. I hihna, i panna, i kipoimoh dan kibang bek ahi chih kha mangngilh kei leng chih deihhuai ka sa. Tua ban ah, tua lam pen kha a la lam toh kisai ta leh, a la zilna, a la pawl vai toh kisai ta leh, la pawl a i telna kha status hilou ahi chih kha ngaihtuah ding ka sa. Huai ban ah exposure maimai hilou ahi chih leng ngaihtuah ding ka sa. I maban a i pai tou zelna dia, hiai kha ka pauna ka hi dia, kon gen lai ding a. La pawl a tel in huai kha status sa, ei ke leh, i expose na maimai, mi lak a ki expose na dan a ngaihtuah maw. Mi lak a va ki, bang i chi dia. Ei leh ei kipahtawi kha kisuak kha de khen chiang a maw. Huaiziakin ahi, huai ahih chiang kha, i pahtawi pen kha, i phat pen, i la pen in gen nei nawnlou suak in chin. Huaiziak a i la sak pen kha bangmah lou. Huih, huhsi huih na mu leng ka chi maw Bible a. Huai mah bang leng, a ging a bei cha bei hiau. Huchi om thei chih kha, i mangngilh lou ding ka sa. Huaiziakin ahi phatna la i sak chiang a, mi khat in a i chin a gen a. La, biakin a la ka sak chiangin a la, phatna la kisak chiangin ahi. Ken sa kei leng. Ka sak louh lai takin a, Jesu bang hon pai hita leh, bang hi in hon mu di aw chih ka ngaihtuah a, ka sa lou ngam kei a chi. A chi a, huaiziakin ahi, i phatna la sakna pen a kha, a sa lou pen hih sawm lou in, a sa pen hih sawm in a, huai a i la pen kha, a nei pen leh hih sawm leng chih deihhuai sa. Solfa tua chu solfa bang leh siam lou ta. Solfa bang leh thei tou sim vek ta ding, a zil bang leh nop mahmah ta ding, huchi lailai in a, tuate poimoh ahi. I la pen siam a siam masak pen kha Pathian in a deih kei a. Ahihhangin a la siam Pathian in deih lou ahi chi lou hi. Siam masak pen Pathian deih kei ahimahleh i lungsim a satute kha Pathian in hon en hi ahi maw. Huaiziakin ahi, siam leh sawm dia, huai a la pen en leh hinpih leng chi deihhuai sa. Ka DS pauna hi, za lam in a, ka kihou khang na huai. Phatna la sate khan en huai dan uh chih kha hon gen kha. Phatna la sa pawlte kha tuailaite a bik in a kon chi dia. A en huai dan uh kha, tua DS pa in kon gen sawm thei ka hi. A en huai dan uh kha kou thugen mite, pastor te in a, evangelist te in a, thugen mite hita leng kha, ka gen sasa uh kha, pulpit khat ah nih vei thum vei gen tuan leh hon ning ding ahi uh chi. Ahihhangin a, phatna la sate kha, na sak sasa un kha thugen gen, thugen gen a, kum a kum a gen gen. Huai a gen tou zel, huai a gen tou zel, mi na na ngai zel, huaiziak a thugente sa leh manpha zaw na hi ua chih kha, ka pom pi mahmah na khat om a. A ziak tuh, i la toh kisai kha, min la thak sang a, a la lui, ana hihte mah min ne zaw maw, maw. Huaiziak a, min a la a ngaih chiang a bang kahpih zen a la ngai thei uhi. Huai kha, bang ziak ahia chih leh, i la sakte tungtawn a Pathian in thu ana gen chiang a min huai tan a na nei thei. Huaiziak a, i mohpuakna lian lou tel ahi. I sa maimai na kisak, na kisak kha di ua, sa maimai lou sa taktak di hi. Huaiziakin ahi, hiai kha thugen tou ek ahihna hi, hiai i phatna la sakte leh, hihna khempeuh piak, a masapen in a Pathian koih peuhmah leng, huai akipan a Pathian in a lawh di dan a thei lou tel ahi. Kisakkholhna pen kha mi ngai a, deihtakin i kisakkholh mah dia, deihtakin i zil dia, deihtakin a siam mah leh sawm ni, huchi lailai in a, i status maintain na hilou in chin, exposure hilou ahi, Pathian min a i kizatna, Pathian gam nasem i hi kei hi chih kha i mangngilh lou ding ahi. Pathian gam nasem kisa kha lou a, lawmte tel ziak a va tel kha maimai dan ahi, tua kha leng tua tel kha ding hi. Huaiziak a, hiai toh kisai kha, Hiai tak, hiai teng kon gen dia, Pathian gam nasem hi di lou hi i theih lou ka maw. Huaiziakin ahi. Tua kipan in a, i la sak himhim te, Pathian a masapen koih leng, Pathian in a dan thei lou te lai chi kha, kon gen nop pai dia, kipahhuai petmah a, tuni'n ahi, kipahna laipi bang non pia ua, i na kan tak ding dong dia, huai kha, nong hoh khang na khua, nong hoh khang na ong a kon na theih kei leh, nong kigen kei leh kei kha mi theih hahha lou khat ka hi a. Kon pel gungun maimah di. Ka sanggamnu na, U Lal kha, gari a tai chiang ua leh mi theih ngei lou ahi hon chi a. Hi sim thou ka hi, mi theih zozok khol lou. Theih lou ka chiang a, mi mu meimei lou ka chiang ahi. Hichia gari tai chiang khua dak dak khol lou, khol lak ka pai leh pai. Dak dak khol lou pai gungun, hichia ka tup na, kon te loi ka hi a. Huaiziakin ahi, bang hiam, khol lak a kimuhna, bang hiam om leh leng. YouTube a leh kisak hiam lou, pian lou na chi lou tu. Huchi dan a te kha. Bangchi dia, mi va mu meimei kha lou sek mah ka hi, huaichia kam siam lou ka hi ziakin ahi, mi bang leh houpih meimei ut khol lou. Huaichia papi kizom mai chin nungak te bang chon houpih ut khol lou maithei ka hi. Ting kong ei dia, kipak lou ka hi, ting kong ku sorry. Ka mu chu sawltak camp nei ding chih hi ngaihtuah chiangin a, lungsim khat a, lithuai mahmah mai. Mi bang leh kinga lou thei a chih khong ngaihtuah leh, Toupa'n a pia, tampi tak i lunglut a, hiai zah pai khawm theih ziakin a. Sikul a hi hon chi, hichia kipawlawm tuah maimai chih leh min chih lou te hi, hilou a, kithutuah tak a hichia i om khawm nau hi nuam ka sa, kipahhuai ka sa. Huan a zom a, Karbi a Pathian ngaihna la phuak tam pawl, solfa ana zei mahmah te lak a khat ahi a. Amah chu a thei khate, a khanvualpihte leh tu tan a ana dam nawn kei mahleh uleh, amau tanchin a kipan a i sak dan in hi. A om maimai chiang a leh a khut khong i chia tang tang ei chi ve ua i chia. Huai kha la bang a muh chiang a, a kaih ding bang, huai chiang a, huih nung i chihte khong, sing kisan ding i chihte khong, a solfa gina za maimah, khopau chi bang a, a om ahih ziakin a tuni'n hi tua bang dingin a, ei tuailaite leng tua bang lungsim nei lehang. Tua i zil pen, i va zak pen kha, a tawpna di hilou chin a kipan pan hi maimah hi. Bible College khong a kai chiang a hi, graduation day ni khong a hon thukhakna uh hi, Bible a zou dan a kingaihtuah ding hilou. A sin, a college a kipan a pawt khia, tuate ni a sin ding kipan pan na hih ziak un a, a siam dan a pawt khia hetlou ding na hi ua hi a chih bang un a tun leng, tua dan in a hi kingaihtuah chiat in ka hon ngen a. A tawpna pen a, i kithutuahna uh hi khahsuah hetlou in a, Sam number 100na, unaute kithutuak diam a om khawm. A result chu nak hoih, nak nop, chi ziakin a hi, kithutuak kei leh chu nak hoih lou, nak nop lou, chi di ahih ziakin a tuate hi, i lungsim omsak chiat ni hang in a. Ahihleh, i vekin i ding dia ken.